luan khou, tingsaeng lung ni pui ram, tingkauh ram gaymei khou, adi nei la ni so, kazauh pan how pu ta, pu tang tan tu di khou, lungmei khou ding tingna, zingmei pa bang khou rui, katanmei panty khou, pu tang tan tu di khou, hymdaihmei zanc tuanna, Khrista lev ta chamna, kaganv kathuicna khou. Khrista khou aniu lungclouna tan tu di khou, bammei lev ta chamna, pu tang tan tu di khou, kapan rui ringcsuangmei tiilou the aniu ta, ningting rou khou makna, pu tang tan tu di khou, pu tang tan tu di khou, lungmei khou ding tingna, zingmei pa bang khou rui, katanmei panty khou, pu tang tan tu di khou, hymdaihmei zanc tuanna, Khrista lev ta chamna, kaganv kathuicna khou. Nalai, nalai khat khou church nai the, kan ni nai ni, nai. Aganv khang chwn sw rian ra sini, akhang bam gaymei nai dat ni. Mangna diu se bam sini, kadaloumei nai e. Atuang kummei lat guay nganvna bam ngam sini. Bam chwn nai e. Nau khang tuang kathan ma chwn gay ranmei a. Khang sang dalou e. Hei ta makmei tha rui kasiamlou e. Alam khou kamei hei diang bam e. Ma chwn nai e. Arana, purit phung ngam rakna, chang sangna ai ta bam sini. Mei nunc rui ata ganv rulou sini, zauzianloumei nai e. Sumdang makna alung hei katuak bam sini. Ma chwn nai e. Nau khang tuang kathan ma chwn gay ranmei a. Khang sang dalou e. Thei ta makmei tha rui kasiamlou e. Alam khou kamei hei diang bam e. Ma chwn nai e. akai hei si ra ramei tuang mak khwan sini, arammei tuang standard khou thu gaymei bung di the twna Ravguangc zanc paan khou ruina aniu kalumna bammei tuang ravkai khang, huayneina bammei tuang ravkai khang, suaihiam laatow nimei tuang bam khang, zaeng gaymei laatow nimei tuang bam khang, neihlamei thangc kumei tuang bam khang, kalummei ravkai hei mak nuh e, Ravguangc zanc paan khou phang bammei tuang e laatow the. Mi na hamh mak nga, ta kamei ganv khou ruina, ntaw ntaw hei non-Christian swmei aram khou mak khe. Aniu tuang sung advance swna Christian sw bammei nunc, Zeliangrongmei nam khou pey rui nai e. Golden Jubilee na hamh mak nga, Platinum phang tangmei, Centenary phang tang ra ra bammei nam peyna nai e tiki sei nganvna Passover samei hei laatow ngam makna bam bammei Zeliangrongmei nam khou peyna nai e. Nsei hei three great events of that hei aram muktin khang swan thu, nsei hei neihla diangmei tuang zingbangc, neihla diangmei tuang tingmik, Ravguangc tuang suaihiam phu biu rup ramei tuang. Meic rammei ruina kazat azu laatow nuh e tiki, arammei kumna laatow zat zat bammei Zeliangrong nam khou nai bam nuh de twna sa ni e. Kamung kanei patmei tuang mung tu peyna nai bam nuh e tiki thu, nsei kumna Passover laatowmei tuang, Golden Jubilee laatowmei tuang, kumna lana ravkai kasiamh luailouna, katgutlouna kalum khang twmei tuang mung daihmei kathumh, meic kummei three great events one time khou swmei twmei hei aram mukti nam dai hei akhat tu khwang e twna ning e. Heikummei hei meic rammei ruina thuanc kumei khang suang sini, aniu Christian sw chana bam khwan sini, Ravguangc tuang suaihiam daina laatowmei, Ravguangc ta daina thuanc ku biu rapmei tuang e nai tuang the.